tabian man lang ga, no. No, tabian man bibi na mo, no. No. Eh? Hindi may tabi. Oh. Eh? Eh? Oh. Huh? Wala ulan karon no. Kaya wala man nagpabula no. No. Oh. Okay. Wala day ulan karon. No. No. Wala day ulan karon kay nagpawala na pabula sa baba. No? Oh. Hmm? Tabian na lang yun na. Ay, kagkatabian na lang. Ay. Huh? Tabian na lang go. Uy. Pagkatabian na lang yun. Oy. Ah.